Anak Betawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semua saudara pada sehat semuanya. Insya Allah ini hari nih, tadi pagi di subuh tiba-tiba wangi semriwing di belakang. Encang liatin, ternyata alhamdulillah nangka yang kemarin video yang lalu tuh Encang bilang lagi kayak orang kembung itu ternyata udah matang dan wangi. Nah, ini hari ini Encang mau petik, udah siap mau bekakas, tapi mau metiknya pakai pisau kecil aja. Nah, ini sayang, kita ke belakang deh ya. Nah, ini pohonnya nih. Udah wangi. Yang ini lagi digede. Ini buahnya. Udah pecah nih. Ya, kita bawa, kita pisangin kalau orang-orang Betawi. Alhamdulillahilladzi binikmati tatimmu sholihah. Berkah hari ini segede gini. Jadi kalau dibandingin sama radio, radionya segini, makanya segini. Kalau diriin, kayak gini. Alhamdulillah. Wah, wangi banget. Assalamualaikum.